Eh, nya terkait pula. Eh, bisi utai. No dek, kelari pula. Bukai ga selipar. Kadang kena bela nangkap ku peda selipar ku dia terengkah. Selalu agi semua nama berita betemu baru kitai ba video ke sekali tu sehari tu 14 hari bulan 7 2025 pukul 9.42. Hello. No dek, kelari pula. Bukai ga selipar. Kadang kena bela nangkap ku peda selipar ku dia terengkah. Nama berita di sehari tu? Flu guys. Flu? Oh, enda menyebar ah. Kini deh. Dikit. Amai. Diatu podcast pukul 10 ah. Pukul 10.15 lah. 10.15 ninting hari uhh satu podcast Randau 360. Jadi topik sehari tu cerita antu tauka cerita seram. Laban mayuh sida iya minta bala DJ tu meh kemaya kita topik seram kemaya kita topik seram uhh sehari tu meh iya topik seram. Neh belo. Dek dek mayuh. Wah bekal ai flo. Makin flu je Ai sihat. Silau laban ti nya. Laban lampu nya. Nya. Nya baru iya. Flawless. Flawless lah sangat. Okey, sekali lagi selamat pagi semua. Nama berita semua ngarap ke gerai. Okey, jadi munyi ke daripada aku tadi sehari tu uh, siaran podcast Randau 360 uh, yang disiarkan di Bintel FM uh, setiap hari Isnin, okey, 10.15 sehingga 11 pagi. Betul ni Flo, sejam kan? Oh, ya, baru kan nguap. Okey, jadi topik sehari tu ianya cerita seram tauka cerita hantu. Okey, jadi aku percaya uh, tiap iku kitai mensia ni Flo sigi bisi cerita seram. Ya, walaupun enda kala meda hantu teh kala ngasai ke Betul. hantu-hantu. Uh, sekali ke yang tadi kitai kala meda, Ninga, ninga, ngasai. uh, feeling-feeling, uh, ngasai nya feeling-feeling nyeregu ne ya. Uh, jadi enda nemu nya antu amat kini semina perasaan kitai aja kini. Uh, baka nya meh nya topik kami sehari tu dalam uh, siaran podcast. Nama nya DJ Sharon no Yon nama berita nuan. Manah manah kenyang nan tu dapat jako. Mayuh cerita seram Yon. Enda ke mayuh. Tang bisi meh neh. Munyi ke aku tadi tiap siku kitai mensia sigi bisi pengalaman ne ya. Ya. Okey. Kitai bisi. Amin hai Amin. Aminah. Amin from Kelate. Okey. Oh chapi meletup. Aku ka agi nadai orang au laban nadai saingan ku. Nadai saingan pula au. Mayuh agi gaga iya. Jampat nya siti iya. Flo nyadi endo Korea aja tu. Korea? Enda ada baju. Cantik baju nya Flo. Baka baju orang kenamaan. Nama aku siko nya tu. Kenamaan utai Papua ni. Amai iya baka kenamaan baka baju baka baju sida GUCC I baka CHANNAL nya. Baka brand nya. Faham deh? Enda faham. Enda ya okey ga. Nama tu aku siko nya ya. Kenyap meh nang awak. Nama nya tetengah deh. Okey. Kening adu tu. Beri dek ke baru agi ka ya. Kening. Ti enda sandih ke diajar ba pun bungai tu oh, kini. Pun bungai terebai. Pun bungai tu beri dek dia. Sandih di ditu. Hari tu topik cerita seram sis guys. Well. Meh besar bawah tau giga. Giga besar mari datang. Ah ketok kami pama ka ka on air. Ngijas nyawa. Batuk-batuk. Muai-muai. Utai ke dalam telinga. Okey. Randau 360 bersama dengan rakan-rakan penyampai Zana yang lain ha, yang akan. Au sada. Bersama dengan anda di jam yang kedua pula yang mana anda juga boleh ikuti kami menerusi siaran langsung live Facebook RTM Bintulu dan juga live YouTube Bintulu FM dan juga live TikTok Bintulu FM dengan topik kita edisi hari ini seram sejuk, cerita-cerita Seram sejuk. pengalaman Kaki geledek-geledek. yang menyeramkan. Geledek keleman. Anda pernah mengalami? Three, two, one. Haji. Cut. Terima kasih DJ Zana di Konti Bintulu FM. Salam sejahtera, selamat pagi, salam Malaysia Madani, salam Sarawak Maju Makmur. Selamat balik, nahaber, nama berita semua, ngarap ke semua gerai, lantang ati, nadai kusuk runding sehari tu. Okey, selamat mendengarkan siaran podcast Randau 360 begulai enggau aku DJ RB tauka Rajesh Booking. Pia mega begulai enggau kaban aku DJ Yon enggau Flo. Nama berita seduai sehari tu? Mana gerai. Tuchum-tuchum seduai neh. Bisi enda tu ngasuh seduai geli ati. Kalau mayuh nemu bahasa. Selamat-selamat. Laban kita di Bintulu deh, di Bintulu tu kan mayuh bansa bai. Belajar mimit kitai selama barik, nahaber DJ eh DJ ka aku ngangau Lee kitai. Lee kitai tu nya bansa bai. Kelate deh nyin. Kelate bukan ni nyebut tu nya neh. Apa khabar Min? Macam mana Min? Sama, sama. Sama. Ah, sama. Ah, ke bunyi bisi lain mimit nya lah. Ah, sama. Oh, sama. Okey, baik. Jadi berjumpa kita kembali untuk siaran podcast Randau 360 untuk hari ini 14 Julai 2025 asal itu hari Sabtu. Okey, topik yang kita nak bawakan pada hari ini sebenarnya kalau setiap minggu kalau anda perasan ramai yang request rakan-rakan saya lah, DJ Yon, DJ Flo, DJ Zana, banyak yang request bila kita nak buat topik seram. So, tips sambutan tu Jess. Seram 1.0 dan yang bisi 2.0. Retinya mayuh cerita. Suka amat orang tu take a mistake ne. Mistik. Hanya jago, dia jago ke mistik. Seram tak ke seram sejuk. Itu dia topik yang kita pilih pada minggu ini untuk podcast Randau 360. Bukan sakit demam tinggi nantinya. Sejam. Seram sejuk. Jadi saya percaya setiap kita yang bergelar manusia, kita ke mensia tu, mesti kita ada pengalaman cerita seram ataupun cerita hantu. Sama ada kita tengok depan mata ataupun kita cuma mendengar bunyi-bunyi yang aneh ataupun kita mendengar cerita orang. Neh Flo? Kadang-kadang kita ngasai nadai meh kita meda antu nya nyengenda di peda mata. Tang kita ngasai bediri ba belakang lah. Kata ke nama tu bisa antu. Bisi antu ka hayalan kini ya. Uji ku nanya seduai ni. Ha, enti seduai percaya ka antu nya wujud? Nya meh tadi tusah kitai ka nyebut ya Flo sama ada nya betul-betul wujud hayalan ataupun semina perasaan kitai aja. Baka ni seagi kitai enda dicekai mumah tu. Benar kita tu berkongsi enggau makhluk bukai. Nya kenyataan ya lah. Ni Flo. Ya, nemu yon pasal te mistik. Nemu tang. Berkongsi sentang ni ya yon. Nadai lagi mau kita ninga sih. Berkongsi pemakai. Berkongsi alam, berkongsi alam ni. Berkongsi alam. Kita nak bedak ya. Munyi kurang lah orang. Ya, bedak kita ke Flo. Pasal au ni mu duduk sepiak dia dia ke dia. Ija. Nak duduk kaki dia Flo. Nadai. Okey Flo. Jadi okey aku akan tanya seduai. Okey. Kita nanti kita selalu nyebut hantu nak. Bisi je aku bukai kini kita ngangau hantu. Nanti aku rasa aku momok ka. Momok. Nama gini. Abau. Abau nah. Abau. Nama lagi bisi. Nanti aku kena aku mengelak. Kena dia aku putih lo ghost. Oh. Cak kena lo. Canggih amat. Amat. Selalunya nanti aku nyebut perkataan hantu nya takut ke kita bunyi. Dah deh Jeff ketawa. Baik ah. Ghost, ghost, ghost. Aku. Very, very orang putih ya. Selalunya kita nyebut ngagai bala nembiak meh. Betul. Jimat di anang kem bisi momok. Bisi abau nyin. Okey, jadi aku percaya Ion, Flo juga tentu bisi cerita, cerita seram atau cerita mistik. Aa nyadi sapa ke tanya aku dulu. Yon tu baka mayuh cerita seram tu. Lalu aku orang ke muka cerita nya. Aa lagi lagi aku nusi enggau aku. Aku bisi cerita ari mit nyentuk ke besai tuai tu bisi cerita. Oh sentiasa begulai enggau antu neh. Nah. Nya ke soal aku ninga munyi ingat neh. Asai ke bisi antu begulai enggau kitai ditu. Au. Nama nya agi ku ba Sibu selalu pulai ke Kuching. Maya nya suba kitai gawa hari satu sampai hari lima deh. Habis habis kerja hari lima lemai nya lalu terus puchuk pulai Kuching. Okey baka diatu. Maya bukit nama? Bukit Bangunan. Bukit Bangunan. Okey. Start ari Bukit Bangunan nya sampai ke RTM, RTM Kuching aku sampai ke Kuching. Aku enda meda tang kawan ku madah kitai tadi bisi dititih utai ku iya. Nama nama tai peda dek ku iya start ari Bukit Bangunan tadi bisi aku meda mata warna mirah ku iya ba tisi jalai. Kumbai ku bedin aja tai ku iya tapi sepemanjai kitai ari jalai Bukit Bangunan nya sampai ke Kuching utai nya sigi nitih. Sentiasa nitih datai ke Kuching. Datai ke Kuching. Nya aku enda meda tapi maya nya aku sigi asai bisi lain mimit nah laban ti nya nyudah asai ku kami mansa Bukit Begunan nya pukul 2, 2 pagi. 2 pagi. Jadi masa ya Flora dengan Sharon satu bilik, sebilik dan Zana tu sama bilik dengan orang lain rakan dari KL lah. Zana dah lupa dah namanya tapi nya orang luar lah Zana si kenalnya. Dan Zana pun mula-mula sik tahu siapa sebenarnya nya. Cuma Zana tahu Zana sama sebilik dengannya. Adakah nya betul-betul wujud ke? Nya nama cerita seram wujud. Wujud ya, betul-betul. Ni nemu. Ya pada tidak kenal ke ko ya ada. Nya wujud RB tapi ialah kan selalu sebelum tu ramai yang bercerita di asrama ya. Seram macam-macam cerita. Cuma enda nya mun nya pulang tau mesti nya nak sini enda kawan sebilik ku tu padanya. Seram au nya nya bebalik nya yang jadi seram. Adakah nya tu ti wujud. Okey Zana sama lagi. Jadi tengah-tengah malam lah Zana pindah ke bilik Flora dengan Sharon. Zana sik kisah walaupun bilik dia nampak sempit, Zana sik boleh. Janji Zana. Pasal rela tu ayo nerima. Dalam pasal rela, dalam pasal rela Sharon dengan Flora. Kedua Zana terkongsi katil. Dalam pasal rela Sharon dengan Flora menerima kehadiran Menerima. Zana. Walaupun Zana tahu sebenarnya kenaklah kau penuh-penuh dalam bilik tu. Tapi nak tanya Flo dengan Yon lah. Malam tu ada macam rasa sesuatu tak? Jauh lagi dengan cerita Zana. Ngu Zana maya iya mandi tok aku iya becerita iya ngumbai aku ngachau iya laban aku tu sigi selalu ga nundi orang ngidup lampu madam lampu. Au, saya sama seram dalam saya sama lucu ga ninga cerita. Iya ngandi lampu. Nak betul ke sida tiga nya manusia. Itulah kan sebab seperti yang kami madah tadi cerita seram tu masa kita mengalaminya rasa seram. Pasal kita kenang kembali nya jadi lucu. Lucu. Betul. Tinggal kita meda mua kaban kita nya. Tengok pucat lagi. Sik tentu tidur semalaman gara-gara mengenangkan kisah kisah di dalam hotel ya. Jerak aku baik is. Bukan bertiak ngai mako. Jerak aku is ngai aku baik dia Tapi itulah apa boleh buat kan tidak pilihan kan. Betul. Okay, dah settle. Ni jalai aku. Dah settle? Settle. Siapa yang sanggup jadi hantu bertepi? Jadi hantu. Okay semua, udah tembu podcast. Flo? Eh, nama tu hujan, Flo? Tiba hujan. Eh, eh. Ni yon ter. Hujan tau. Eh, nyot terkait pula. Eh, bisi utai. Okey, jadi nya naka podcast hari tu. Ribut meh nya. Kan dia bisi meda orang berdiri dia. Nya nya muka aku yon. Tiba hujan. Okay. Terima kasih kita udah meda video tu. Kita ke bedau subscribe, anang enda subscribe oh. Thank you. Ngau nama nama tu eh aku. Aku sama aku pindah meh. Aku mesti ngambil peria, paku, ngau janik, sup, cabai. Okay, makai. Ikan tadi udah sepit eh. Ikan nya. Tu kan ngambi ikan nya tadi. Nama ke dia tadi? Angat? Tarik. Ni sekejap ke ujan. Ujan angat. Ujan panas. Cerah baru hari. Bisi gulai nya. Ada. Peria. Dia makai peria ko. Makai ya. Ka dengai pait ko ko. Walaupun makai gula. Sebab dia makin pait makin suka. Ada pun selera. Semaya ngiga ti ke pait puchuk betik nya empa. Tidak. Okey. Nama jual eh? Kompia. Ni nama itu makan kompia. Belum makan asing. Kalau belum pernah mau. Nyamai tu, crispy. Sigi nyamai ti ba kedai tu. Gaga diri empu ka baka ni. Diri empu enda enda nyai iya nyadi. Enda faham nama aku. Makai makai nadai dulu mukai sigi ba Capital Cafe belakang office aja nyamai breakfast ditu lunch ditu au semuti ke enda dinner ditu laban laban lemak nya pulai rumah ne ko enti kerja 24 jam makai ditu meh. Satu-satunya kedai semai opis lah. Bula ga aku bisi seberai tapi kedai Melayu, kedai Cina. Tu satu-satunya ke semak lah. Area. Hmm. Makin pait makin nyamai. Cabi. Enda tau makai cabi lama. Tidak bagus untuk kesihatan. Suba bebenti aku ke kena GERD suba. Diatu udah gerai GERD. Ngasak meh cabi. Udah tu belau. Udah deh aku belau. Dah lagi mayuh lawa. Asi beri tadi pun mayuh. Sengaja ai beri kasi mayuh. Meda tubuh. Asi tu pemakai. Enda ilmu ke benung diet. Hmm. Diet lah sangat. Ditu jam makai ba rumah enda. Wah. Habis asil dia belum? Lawa je agi. Kena ambil asil dia. Bedau kala ni. Bedau, bedau bisi sejarahnya. Bukan lauk mayuh ambil benda ni. Oh, ataupun dia ngambil asil mimit enda? Ya, Sama. Tak mimit je. Macam mimit. Dia kenyang tak nyawa kan nak makan. Besar nak makan. Besar lah. Sekali semua hidup. Oh, sekali semua hidup. Pergilah makan baru.